Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:10. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto po sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Sabado, Marso 7, 2026. Ini ang Bareta alas 12. Ako po si Bert Nunez ang sa indong makakaibahan. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Naga City. Nakuha ang kampyonato sa katapos pasanang Palarong Bicol 2026 sa Legazpi City. Palarong Bicol 2026 generally peaceful sigun sa DepEd Bicol. Sa lado nasyonal, presyo kan petrolyo piglalauman na maitaas sa masunod na semana sigun kay Presidente Marcos. Pagbantay sa posibleng hoarding asin profiteering sa pagpabakal kan mga produktong petrolyo pinakusog kan Department of Energy o DOE. Sa ibang nasyon, Qatar pinabagsak ang nagkapirang drones kan Iran. Sa lado kan sports, Philippine Sports Commission ibubusol ang Olympic sports sa lokal na torneo. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pinugulan kan Naga City Division na makuha kan Albay Division ang back-to-back na kampyonato sa kakatapos pasanang Palarong Bicol 2026 sa Legazpi City. Sa ginibong awarding ceremony kasabagong aga, ipinagmidbid bilang kampyon kan palaro ang Naga City matapos na makuha ang 77 gold, 60 silver asin 58 bronze medals. Sinundan ini kan Albay Division na may 65 gold, 66 silver asin 80 bronze medals. Nasa ikaduwang pwesto, mantang nasa ikatulong pwesto naman ang Camarines Norte na may 56 gold, 64 silver asin 62 bronze medals. Ikaapat ang Legazpi City na may 48 gold, 37 silver asin 37 bronze medals. Ikalima ang Camarines Sur na may 47 gold, 52 silver asin 80 bronze medals. Ikaanom ang Masbate Province na may 46 gold, 28 silver asin 45 bronze medals. Ikapito ang Sorsogon Province na may 30 gold, 36 silver asin 49 bronze medals. Ikawalo ang Legazpi City na may 23 gold, 25 silver asin 28 bronze medals. Ikasyam naman ang Tabaco City na may 21 gold, 26 silver asin 28 bronze medals, mantang nasa ikasampulo ang Sorsogon City na may 20 gold, 25 silver asin 17 bronze medals. Mientras tanto, nasa 11th place ang Catanduanes na may 7 gold, 12 silver asin 30 bronze. Ika-12 sa ranking, ang Iriga City na may 4 na gold, 7 silver asin 23 bronze medals. Mantang nasa ika-13 naman ang Masbate City na may 2 gold, 10 silver asin 21 bronze medals. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Naging matrayumpo asin naging generally peaceful ang sarong simanang pigkondusir kan kakatapos pa sa ng Palarong Bicol 2026 sa Legazpi City. Sigun ini sa entrevista kan DCGB News kay Department of Education, Bicol Regional Sports Coordinator Francisco Dexter Sison kung sa daing na irehistrong untoward incidents apwera sa mga minor injuries na sinapar ka nagkapirang atleta sa mga kompetisyon. Dagdag pa niya na naging organisado asin nakalinyada sa national standards para sa regional sports competition. Duwang syudad hali sa rehiyon Bicol ang nakakuan nin pagmidbid bilang calendar year 2025 Local Legislative Award national winners kan Department of Interior and Local Government o DILG sa national na level. Sa nasabing pagmidbid, nakuha kan Naga City ang ikatulong pwesto bilang national winner kan Independent Component City, mantang nasa ikaduwang pwesto naman ang Tabaco City bilang national winner kan Component City.
Pinagrekognisar man kan DILG Bicol ang naging kontribusyon kan mga nasabing syudad sa local legislation. Ipagpapadagos ang gabos na eksistidong programs asin proyekto na pinagpuunan ni retired Albay Provincial Agriculture Head Cheryl Rebeta para sa sektor kan mga paraoma sa probinsya. Ini ang pinagtauan doon ni dating Assistant Provincial Agriculturist Daryl John Buenconsejo matapos na formal nang mag-asumir sa posisyon bilang officer in charge kan opisina. Pinagpromisa man ni Buenconsejo sa iyang ililinyada ang gabos na agenda asin kamawatan ni Albay Governor Noel Rosal para sa mga paraoma asin para sira tangani mapalangkaw ang ekonomiya sa paagi kan agrikultura, may pautob ang food security asin mapagayon ang kabuhayan kan kada paraoma asin para sirang albayano. Magkakaigwan in on-site license to own and possess firearms o LTOP asin Firearms Registration Assistance Caravan ang PNP Bicol kaibahan ang Firearms and Explosives Office sa Abril 16 sagkod 17 alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin pagkahapon. Ini gigibuhon sa Albay Police Provincial Office Camp Captain Salvador Haushan del Rosario Sr., Barangay Santa Cruz, Ligao City, Albay. Abilable sa nasabing caravan ang serbisyo aron kan bagong aplikasyon asin renewal kan LTOP, renewal asin transfer kan firearms, account creation o IT correction, pati naman ang neuro drug test, National Police Clearance asin gun safety seminar. Maawot kan aktibidad na mapahidali asin mairani sa mga firearm holders ang mga kinakaipuhan na proseso para sa legal na pagsadiri asin paggamit nin badil. Pinag-iinganyaran kan PNP ang gabos na interesadong tagsadiri nin badil na aprobitsaran ang serbisyo asin magdaran nin mga kinakaipuhan na dokumentos tangani mapakaskas ang aplikasyon asin transaksyon sa duwang aldaw na caravan. Gigibuhon sa Cagraray District Hospital sa Bakakay, Albay ang libreng dental check-up asin libreng tooth extraction o bunot sa Marso 10 alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 12 nin pagkaudto. Sa ipinaluwas na anunsyo kan ospital, ang mga interesado na mag-avail ka na sabing serbisyo an po pwedeng magpalista sa opisina kan ospital sagkod sa Lunes, Marso 9. Mientras tanto, pinagtauan doon man kan manihamiento kan ospital na sagkod 50 pasyente sana an sa indang aakomodaron sa nasabing libreng dental mission. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa.
Ang Livrate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Livrate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Livrate Pro! Mabibili ang Livrate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Livrate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Livrate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Livrate Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang piglalaoman na pag-itaas kan presyo nin petrolyo sa masunod na semana dahil sa padagos na giyera sa Medio Oriente. Sa iyang Facebook video message, sinabi ni PBBM na ang Pilipinas asin ang bilog na kinaban sa ngunyan nakakamati kan epekto kan giyera sa Middle East. Kapag may kariribukan sa rehiyon na ito, naghihiro ang presyo nin petrolyo, kuryente asin ang presyo kan gabos na barakalon. Dahil sa kariribukan na ini, apektaran ang pag-agi kan mga barkong nagdadara nin petrolyo sa Strait of Hormuz, saro sa pinaka-importanteng agihan nin petrolyo sa bilog na kinaban. Kapag nagkaigwan nin problema sa agihan na ini, naaapektaran ang supply nin petrolyo asin nag-iitaas ang presyo kaini sa bilog na mundo. Bako sa nadigdi sa Pilipinas, dagdag pa kan Presidente. Sinabi niyang piglalaoman sa masunod na semana ang pag-itaas kan presyo nin petrolyo. Pigkakarkulong madudugangan ang presyo nin gasolina nin 7.48 pesos, 7 pesos and 48 centavos kada litro, ang diesel 17.28 pesos kada litro, mantang ang kerosene 32.35 pesos kada litro. Siniguro man niyang naghahanda na ang gobyerno may kinaaraman digdi, nakihuron siya sa mga negosyante asin traders na dai pag-aprobitsaran ang sitwasyon. Pagirumdum niya na ang hoarding asin profiteering suhay sa ley. Pinakusog kan Department of Energy o DOE ang pagbabantay sa downstream oil industry kasunod kan mga report kan posibleng hoarding asin profiteering sa pagpabakal kan mga produktong petrolyo. Sigun sa Price Act of the Philippines at Presidential Decree number 1865, illegal asin may magkakanigong multa asin pagkakakulong ang hoarding, overpricing, adulteration asin iba pang manipulasyon sa presyo asin supply kan petroleum products. Nakipag-koordinar naman ang DOE sa Department of the Interior and Local Government asin Philippine National Police para masiguro ang tulos na aksyon laban sa siisay man na magbalgar kan ley. Isusulong kan House Committee on Ways and Means ang propwestong ley na mataon nin emergency powers kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para suspindiron o kaya bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo. Ini ang kinonfirmar ni Marikina Representative Miro Kimbo, chairman kanasabing committee, tanganing mabawasan ang piglalaoman na negatibong epekto kan oil crisis kasunod kan giyera sa Gulf region sa mga pangenot na barakalon sa nasyon. Sigun sa kongresista, piglalaoman na isasabay na sa order of business asin i-refer sa iyang committee ang House Bill 8257 na sa iyang sinurat asin HB 5961 na isinulong man ni Batangas Representative Ryan Recto para tawan nin emergency power si Marcos. Ang Kongreso nakatalaan na magbakasyon poon Marso 18 sagkod Mayo 3, 2026 para tawan nin dalan ang Holy Week, kaya kaipuhan na maipasar ang nasabing propwesto asin maipautob tulos. Sigun pa sa kongresista, piglalaoman na maboluntaryo na ang mga tawo na magtipid dahil piglalaoman na malobo ang presyo nin mga produktong petrolyo kaya mababawasan ang koleksyon sa excise tax.
Pabor ang mga Pilipino sa nagbutwa na survey na ang mayorya kan mga Pilipino nagtutubod na trabaho kan mga babae na atamanon ang pamilya asin ang sa indang kaharungan. Sa 4th quarter 2025 survey kan social weather stations na ipinaluwas kan Marso 2026, 83% ang pabor na trabaho kan babae ang mag-ataman nin pamilya. 8% ang day pabor mantang 9% ang undecided. Kadaklan sa mga ini ang nagsabing bako sa napag-ataman sa pamilya asin kaharungan ang papel kan mga kababaihan sa pagsasabing dai magkakanigo ang dilensya kan sa indang agum. Hinagad ni Senador Bam Aquino sa gobyerno na iaktibar na ang fuel subsidies para sa transport sector sa tahaw kan pagtaas kan global oil prices. Dahilan kan patakot kan posibleng pagtindi kan tensyon sa Medyo Oriente. Sigon kay Aquino na ang mga jeepney drivers, tricycle drivers, asin PUV drivers ang mayor na apektado kan pagtaas kan presyo kan gasolina asin diesel. Tinawan doon kang kongresista na fuel subsidy iyo ang mataunin proteksyon sa dilensya kan mga drivers sa pagtaas kan presyo kan mga produktong petrolyo. Dagdag pa kan senador, inina ang dahilan kung kaya nangangapudan siya na magtaon nin tabang ang mga transport drivers as in transport workers dahil nagibo ini kan nakaaging pandemya. Mientras pinakusog ni Aquino ang mga lakdang laban sa korupsyon para madagdagan ang pondo kan gobyerno para sa serbisyo asin makapag-akudir sa posibleng kawaran nin dilensya kung isuspindi ang excise tax sa produktong petrolyo. No double standards at all ini ang tinauan doon ni House Committee on Justice Vice Chairperson asin San Juan City Representative Isabel Zamora na ginamit kan committee ang parehong basihan sa pagdangog kan impeachment complaints laban kina Presidente Bongbong Marcos asin Vice President Sara Duterte. Kasunod ini kan pahayag ni Quezon City 4th District Representative Bong Suntay na garo magkaiba ang basihan sa duwang impeachment complaints. Enot nang idineklarang sufficient in form as in sufficient in substance kan committee ang duwang impeachment complaints laban kay Vice President Duterte. Inaprobitsaran kan Kamara sa ikaduwang pagbasa ang House Bill 8220 na may katuyuhan na ibalyo sa ikaduwang Lunes kan Setyembre ngunya na taon ang enot na regular parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Katuyuhan na propesto na maprotektaran ang integridad kan peace process asin masiguro ang maray na eleksyon sa Bangsamoro Parliament susog sa Bangsamoro Organic Law asin Bangsamoro Electoral Code. Nakipaghuron si Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa National Leadership kan Tao Gama Phil kasunod kan insidente sa General Trias Cavite sa pagkagadan kan 19 anyos na maritime student dahil sa hising. Sinabi ni Rimulya na ang pakikipaghuron sa nasabing fraternity iyo tanganing mapundo na ang siring na aktibidad. Dagdag pa niya na nahahadit ini dahil daina nakakaukod ang mga fraternities sa saindang practices sa ibong kan eksistidong lay. Katakod ka ini nagsuko na sa pulisya ang saro sa mga suspects sa pagkagadan kan maritime student matapos ka ining akuon nasaro siya sa nagkulog asin nagdara sa biktima sa ospital sigun sa inisyal na investigasyon kan General Trias PNP. Bareta sa ibang nasyon, pinabagsak kan fighter jets kan Qatar ang Iranian bombers na pasiring kota na sa US Airbase. Sigun sa Qatari military, na marikas nindang na ulang ang bomber kan Iran na pasiring kota na para bumbahon ang Al-Udeid ang pinakadakulang US military base sa Qatar. Naulang man kan air defenses kan Abu Dhabi ang mga paharani na missiles asin drones gikan sa Iran. Sinabi kan Ministry of Defense na ang makusog na pagsabog na nadangog kan mga residentes resulta kan pag-ulang kan sa indang air defense systems sa mga missiles as in drones. Puminakol naman sa 1,230 ang nagadan sa lado kan Iran puon kan ilansar kan Israel as in Amerika ang pag-atake kaini kan nakaaging Sabado.
Ang nasabing numero, nalampasan na ang i-report na 1,190 na nagadan kan primerong inatake kan Amerika asin Israel an Iran kan Hunyo kan nakaaging taon. Sa satuya pong sports news, ipigbubusol kan Philippine Sports Commission o PSC ang mas mahiwas na paglaog kan Olympic sports sa mga lokal na athletic meet kanasyon. Kasabay kan pagbukas kan ika-32 na National Capital Region Athletic Association o NCRAA, hinagad ni PSC Chairman Patrick Gregorio ang mga organizers asin atleta na isabay asin tawan nin atensyon ang mga Olympic sports tanganing mas dakol ang Pilipinong hobenes ang mainganyar na baluon ang mga ini. Sigun kay Gregorio, nagpupuon sa mga lokal na torneo ang pagkakadiskubre nin talents kan mga atleta asin mas dakula ang interes kan publiko kung mahihiling ang mga Olympic sports sa mga lokal na torneo. Dagdag pa niya na nakahanda ang PSC na magtabang sa paghanap asin pag-ensayo nin mga atletang Pinoy na may potensyal na makapag-uli nin medalyang bulawan sa Olympics, lalo na sa Los Angeles 2028 asin Brisbane 2032 Games. Sa ngunya nahihiling kan PSC ang nagdadakulang interes kan mga hobenes sa athletics, swimming asin combat sports, arog kan taekwondo asin judo na puro pati kan Olympic program. Kamawatan kan komisyon na pakusugon ang grassroots development para makapaghanda ang nasyon nin mas dakol na world-class athletes na kayang makipagsabayan sa pinakadakulang sports tournament sa bilog na kinaban. Naimbento kan mga siyentipiko ang flexible wearable electronics, sarong electronic device na idinisenyo na maging manipis, bendable asin stretchable tangani magkasya sa hawak kan sarong persona o ma-integrate sa bado. Bakuaro kan mga traditional na rigid na mga gadgets, ang device gibo hali sa flexible na mga materyales arog kan plastic substrates, conductive fabrics and stretchable circuits. Istoryang naiiba. Nabulabog ang 2026 Camel Beauty Show Festival sa Oman matapos madiskubre kan mga veterinaryo na isa irarom sa matinding cosmetic enhancements ang nagkapira sa mga partisipantes na camel. Maabot sa 20 camels ang tulos na pinagdiskwalipikar sa kompetisyon matapos na mapatunayan na tinurukan ini nin botox asin lip filters tangani mas magin kaakit-akit asin pauti ang mga ngabil. Apera kaini na diskubre man ang paggamit nin silicone implants tangani baguhon ang hugis kan dungo asin hormone injections tangani padakulaon ang sa indang humps asin tulak. Seryosong negosyo ang mga camel beauty contest sa Oman dahil sa kadakulaan kan premyong kwarta asin kantidad nin bentahan kan mga nanggaganang lahi. Dahilan kaini naiingganyar ang nagkapirang breeders na mandaya gamit ang mga ipinagbabawal na proseso tangani masungkit ang titulong Most Beautiful Camel. Nagpatanid man ang mga eksperto na peligroso ini sa salod kan mga hayop. Ang fillers posibleng magdaran nin matinding impeksyon, mantang ang botox naman ang nakakaapektar sa kakayanan kan mga camel na magsapa asin mag-inom nin tultul. Flashback. Nguyan na aldaw Marso 7 taon 1852 namundag si Gregorio Santiago y Gozon sa Tonsuya, Malabon, Tambubong. Namidbid si Sanciano bilang sarong abogado asin saro sa mga Pilipinong nagbusol nin reformang pang-ekonomiya kan panahon kan pananakop kan mga Espanyol sa Pilipinas. Ipig ko konsiderar man siyang pinakaenot na Filipino economist asin kaibahan sa enot na henerasyon kan propaganda movement na nagbusol nin mga pagbabago sa politika asin ekonomiya para sa nasyon. Taon 1881 sa iyang isinurat ang librong El Progreso de Filipinas na pigkokonsiderar na pinakaenot na akdang pang-ekonomiya na isinurat kan sarong Pilipino. Sa libro, pinahimutikan niya ang pagtubod na hugakon ang mga Pilipino asin ipinahiling na ang kapobrehan kanasyon andara kan kakulangan nin matanos na pagmanihar, infrastruktura asin patas na sistema kan buwis sa irarom kan mga Espanyol.
Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Bio Interns Princess Jennifer Vinson, Mary Carril Carretero, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo. Ako po si Bert Nunez, ang sa indong tagapagbareta. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number one, always DCGB, always at your service. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB.